Ce soir, avant de plonger dans la prière, tournons-nous vers la parole vivante, car c'est en elle que nous trouvons réconfort et vérité. Je vous invite à méditer sur les paroles du psaume 4, versets 5 à 8. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous en l'Éternel. Beaucoup disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont quand abondent leur froment et leur vin. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Ce passage nous rappelle que, malgré les tumultes de la vie quotidienne, c'est Dieu seul qui nous accorde la paix véritable. Le soir venu, lorsque nous nous préparons à quitter la journée pour le repos de la nuit, nous pouvons confier notre cœur à Dieu, car c'est lui qui veille sur nous. Mettons-nous en présence du Seigneur et adorons-le, lui, notre Créateur, celui qui a formé la lumière et séparé les ténèbres, celui qui accorde le repos à nos âmes fatiguées. Prenons un instant de silence pour nous recueillir et nous tourner vers lui avec un cœur humble et ouvert à sa voix. Nous prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. En cette heure où le soleil décline et où les ombres de la nuit s'installent doucement, nous voulons, Seigneur, te rendre grâce pour toutes les bénédictions que tu as déposées dans notre journée. Ce moment est pour nous l'occasion de te dire merci pour chaque respiration, chaque sourire, chaque instant de joie que nous avons pu vivre. Nous nous souvenons aussi des défis que nous avons rencontrés, des moments de fatigue ou d'épreuve, et nous reconnaissons que c'est ta main qui nous a soutenus tout au long de cette journée. Nous voulons également, Seigneur, te demander pardon pour tout ce qui, dans nos pensées, nos paroles ou nos actions, n'a pas été conforme à ton amour. Que cette prière soit un moment de purification, de libération, où nos cœurs se tournent vers ta miséricorde infinie. Nous te demandons de nous accorder la grâce d'un sommeil paisible, un sommeil réparateur, et que nos rêves soient imprégnés de ta présence, afin que nous puissions nous réveiller demain avec un esprit renouvelé et une âme en paix. Seigneur éternel, en ce soir, alors que la lumière du jour s'éteint et que la quiétude de la nuit s'installe, nous venons devant toi avec un cœur humble et reconnaissant. Tu es celui qui nous a guidés, protégés et portés à travers chaque instant de cette journée. Nous te remercions, Seigneur, pour la beauté de ce jour, pour chaque souffle que tu nous as permis de prendre, pour les moments de joie, de rire et de réconfort. Nous te remercions pour les personnes que nous avons rencontrées, pour les bénédictions visibles et invisibles que tu as déversées sur nous. Nous te rendons grâce pour chaque épreuve, chaque difficulté, car nous savons que tu utilises toutes choses pour nous enseigner, nous purifier et nous rendre plus forts. Comme l'apôtre Paul l'a dit dans Romains chapitre 8, verset 28. Nous savons, du reste, que toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu, de ceux qui sont appelés selon son dessein. Nous croyons, Seigneur, que même dans nos moments de faiblesse, tu es là pour nous élever et nous fortifier. Pardon, Seigneur, pour les fois où nous avons manqué de foi aujourd'hui, pour les moments où nous avons été impatients, où nous avons jugé les autres, où nous avons omis d'aimer comme tu nous l'as demandé. Comme il est dit dans 1 Jean, chapitre 1, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Seigneur, nous reconnaissons nos manquements et nous te demandons pardon. Que ta grâce purifie nos cœurs et nos âmes et nous prépare à vivre demain avec un cœur réconcilié avec toi. Alors que nous nous apprêtons à nous coucher, nous te demandons de bénir cette nuit de repos. Que chaque instant de notre sommeil soit sous ta protection divine. Donne-nous des rêves inspirants, des visions de paix et un réveil plein de ta force et de ta clarté. Que nous puissions, demain, te servir encore avec plus de zèle et d'amour. Seigneur, en cette nuit, nous te remettons toutes nos pensées, toutes nos préoccupations et tous nos projets. Nous savons que tu veilles sur nous, que tes anges campent autour de notre demeure, que ta lumière nous éclaire même dans les moments les plus sombres de la nuit.
Tu es notre refuge et notre forteresse, comme il est écrit dans le psaume 91, versets 1 à 2. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Nous plaçons notre confiance en toi, Seigneur, car tu es fidèle, et nous croyons que tu garderas nos âmes en paix tout au long de cette nuit. Je crois en Dieu, le Père Tout-Puissant, Créateur du ciel et de la terre, et en Jésus-Christ, son Fils unique, notre Seigneur, qui a été conçu du Saint-Esprit, est né de la Vierge Marie, a souffert sous Ponce Pilate, a été crucifié, est mort et a été enseveli, est descendu aux enfers, le troisième jour est ressuscité des morts, est monté aux cieux, est assis à la droite de Dieu, le Père Tout-Puissant, d'où il viendra juger les vivants et les morts. Je crois en l'Esprit Saint, à la Sainte Église catholique, à la communion des saints, à la rémission des péchés, à la résurrection de la chair, à la vie éternelle. Amen. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, je crois en toi. Je crois que tu es mon Dieu, tout-puissant et tout miséricordieux, créateur de toutes choses visibles et invisibles. Je crois que tu es mon Sauveur, qui par amour pour moi a pris chair et est mort sur la croix pour le pardon de mes péchés. Je crois que tu es l'Esprit Saint, qui habite en moi et me guide vers la vérité. Seigneur, augmente ma foi. Que ma confiance en toi soit sans faille, même dans l'obscurité de la nuit. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Je vous salue Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes, et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous, pauvres pécheurs, maintenant et à l'heure de notre mort. Amen. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit,
comme il était au commencement, maintenant et toujours, pour les siècles des siècles. Amen. Seigneur, en cette heure où le calme s'installe et où la nuit enveloppe la terre, je viens devant toi avec un cœur plein de reconnaissance. Aujourd'hui encore, ta grâce m'a soutenu, ta main m'a guidé et ta lumière a éclairé mes pas. Tu es le Dieu fidèle, celui qui ne change pas, celui qui veille sur chacun de tes enfants avec amour et bonté. Je veux d'abord te remercier, Seigneur, pour cette journée. Chaque moment a été un cadeau de ta part. Je te rends grâce pour chaque respiration, chaque battement de cœur, chaque sourire que j'ai pu échanger et chaque occasion que j'ai eue de voir ta beauté dans ce monde. Comme le dit le psaume 118, verset 24, « C'est ici la journée que l'Éternel a faite, qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Oui, Seigneur, malgré les défis et les épreuves, je choisis de me réjouir en toi et de te remercier pour tout. Je te rends grâce pour les bénédictions invisibles, pour les prières que tu as exaucées en silence sans que je ne m'en rende compte. Merci pour les dangers que tu as écartés, les mauvaises décisions que tu m'as aidé à éviter et pour le chemin sur lequel tu m'as conduit. Comme il est écrit dans Lamentation 3, versets 22 à 23, « Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Oh, que ta fidélité est grande! Seigneur, je te demande pardon pour les moments où je me suis éloigné de toi au cours de cette journée. Pardon pour mes pensées, mes paroles et mes actions qui n'ont pas été conformes à ta volonté. Pardonne-moi pour les moments où j'ai manqué de foi, où j'ai agi avec impatience ou égoïsme. Comme il est écrit dans 1 Jean, chapitre 1, verset 9, « Si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. Je me tiens devant toi, humble, reconnaissant ta grande miséricorde, et je te demande de purifier mon cœur, de me laver de tout ce qui a pu me séparer de toi. Ce soir, Seigneur, alors que je m'apprête à fermer les yeux et à trouver le repos, je te confie toutes mes pensées et mes inquiétudes. Tu es celui qui connaît chaque détail de ma vie, chaque fardeau que je porte. Je te les remets, Seigneur, car il est dit dans 1 Pierre, chapitre 5, verset 7, « Déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. » Je crois en ta promesse, Seigneur, et je dépose tout à tes pieds, sachant que tu es fidèle et que tu veilles sur moi avec amour. Je te demande, Seigneur, de bénir cette nuit de repos, que je puisse trouver en toi la paix véritable, celle qui dépasse toute intelligence. Que mon sommeil soit paisible, réparateur, et qu'il soit un temps de guérison pour mon corps, mon esprit et mon âme. Il est écrit dans Psaume 4, verset 9, « Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. » C'est en toi seul que je trouve ma sécurité, Seigneur. Je te confie cette nuit et je te demande de veiller sur moi comme un père veille sur son enfant. Seigneur, accorde-moi des rêves inspirants, des rêves qui viennent de toi. Que mes pensées, même dans le sommeil, soient dirigées vers toi, vers ta sagesse et ta volonté pour ma vie. Que mon esprit soit en paix, loin des inquiétudes, des peurs et des angoisses. Que je me réveille demain matin avec un cœur renouvelé, une force intérieure rafraîchie et une clarté d'esprit pour te servir. Je te demande également, Seigneur, de bénir ceux que j'aime, mes proches, mes amis et tous ceux qui comptent pour moi. Protège-les, garde-les en sécurité et accorde-leur, à eux aussi, un repos paisible. Je te confie également ceux qui souffrent, ceux qui sont seuls, malades ou dans la détresse. Que ta paix et ta guérison les atteignent en cette nuit, Seigneur.
Comme il est écrit dans Jean, chapitre 14, verset 27, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix. Je ne vous donne pas comme le monde donne, que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme point. » Que cette paix divine, Seigneur, remplisse chaque recoin de mon être ce soir. Que tout ce qui m'agite, tout ce qui trouble mon esprit, soit apaisé par ta présence aimante et protectrice. Je te remercie, Seigneur, pour ta fidélité sans faille, pour ton amour qui ne s'épuise jamais. Je te rends grâce pour toutes les bénédictions d'aujourd'hui et pour celles de demain. Que ma vie soit un reflet de ta gloire et de ta bonté. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Seigneur, alors que la nuit s'étend et que le silence se fait plus profond, je me présente devant toi, humble et reconnaissant. Tu es le Dieu de l'univers, celui qui gouverne tout par ta sagesse et ta puissance. Chaque étoile dans le ciel obéit à ta voix, et chaque instant de ma vie est tenu dans tes mains. En ce moment de calme, je m'incline devant ta grandeur et je te remercie pour tout ce que tu as fait aujourd'hui. Ton amour ne faiblit jamais, et ta présence est une source inépuisable de réconfort et de paix. Comme il est écrit dans Jean chapitre 3, versets 10 à 15, tu as révélé à Nicodème, Jésus lui répondit, « Tu es le maître d'Israël, et tu ne sais pas ces choses. » En vérité, je te le dis, nous disons ce que nous savons, et nous rendons témoignage de ce que nous avons vu. Mais vous ne recevez pas notre témoignage. Si vous ne croyez pas quand je vous ai parlé des choses terrestres, comment croirez-vous quand je vous parlerai des choses célestes? Personne n'est monté au ciel, sinon celui qui est descendu du ciel, le Fils de l'homme qui est dans le ciel. Et comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut que le Fils de l'homme soit élevé, afin que quiconque croit en lui ait la vie éternelle. Seigneur, en cette soirée, je te rends grâce pour la vie éternelle que tu as rendue possible par le sacrifice de ton Fils. Ta miséricorde est sans limite, et je reconnais humblement que sans ta grâce, je ne pourrais me tenir ici. Je te remercie pour cette journée que tu m'as donnée, avec ses joies, ses leçons et même ses défis. Chaque instant a été une occasion de voir ta main à l'œuvre, et pour cela, je te bénis. Je reconnais aussi, Seigneur, mes manquements. Aujourd'hui, peut-être ai-je parlé sans réfléchir, agi avec précipitation ou négligé l'amour et la compassion auxquels tu m'appelles. Pardon, Seigneur, pour chaque pensée, chaque parole et chaque action qui ne t'ont pas glorifié. Comme il est écrit dans Psaume 51, versets 10 à 12, « Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, renouvelle en moi un esprit bien disposé. Ne me rejette pas loin de ta face, ne me retire pas ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Seigneur, je te prie de créer en moi un cœur nouveau, un cœur qui désire ardemment te suivre avec obéissance et amour. Que ton Esprit Saint me purifie et me guide, même dans les moments où je suis faible ou hésitant. Alors que je m'apprête à entrer dans le repos de la nuit, je te demande de bénir mon sommeil. Que ce soit un sommeil paisible, un sommeil où je puisse retrouver la force pour affronter un nouveau jour sous ta direction. Il est écrit dans Psaume 127, verset 2. « Il en est ainsi pour celui qui se lève tôt et qui se couche tard et qui mange le pain de douleur, car à ses bien-aimés, il donne le sommeil. Accorde-moi ce sommeil béni, Seigneur, un sommeil où mon corps et mon esprit peuvent être restaurés. Mais au-delà du repos physique, je te prie de m'accorder un repos spirituel, une tranquillité intérieure qui ne peut venir que de toi. Que ma foi en tes promesses soit un refuge dans les moments d'incertitude, que je puisse remettre entre tes mains tout ce qui m'inquiète ou me préoccupe. Comme tu l'as promis dans Matthieu chapitre 11, versets 28 à 30, « Venez à moi, vous tous,
qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Prenez mon joug sur vous et recevez mes instructions, car je suis doux et humble de cœur, et vous trouverez du repos pour vos âmes, car mon joug est doux et mon fardeau léger. Seigneur, je viens à toi avec tout ce qui alourdit mon cœur. Je dépose devant toi mes soucis, mes doutes, mes craintes pour l'avenir. Je prends ton joug doux et léger et je choisis de te faire confiance. Tu es fidèle et je sais que, même dans les moments où je ne comprends pas, tu travailles toutes choses pour le bien de ceux qui t'aiment et qui sont appelés selon ton dessein. Je te remercie pour chaque bénédiction de cette journée, pour les moments passés avec mes proches, pour les sourires échangés, pour les petites victoires et les grandes leçons. Rien n'est trop petit ou insignifiant pour être oublié dans ma reconnaissance. Tu es présent dans chaque détail, et pour cela, je te loue. Avant de clore cette journée, je te demande, Seigneur, de veiller sur ma famille, mes amis et tous ceux que j'aime. Protège-les, guide-les, et que ta main les garde en sécurité cette nuit. Qu'ils puissent, eux aussi, trouver en toi la paix et la sérénité. Je me repose en ta présence, confiant que tu es le Dieu qui ne dort ni ne sommeille, et que tu veilles sur chacun de tes enfants avec amour et bienveillance. Au nom de Jésus, je te prie. Amen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, Dieu est bon pour Israël, pour ceux qui ont le cœur pur. Toutefois, mon pied allait fléchir, mes pas étaient sur le point de glisser, car je portais envie aux insensés, en voyant le bonheur des méchants. Rien ne les tourmente jusqu'à leur mort, et leur corps est chargé d'embonpoint. Ils n'ont aucune part aux souffrances humaines, ils ne sont point frappés comme le reste des hommes. Aussi, l'orgueil leur sert de collier, la violence est le vêtement qui les enveloppe. L'iniquité sort de leurs entrailles, les pensées de leur cœur se font jour. Ils raillent et parlent méchamment d'opprimés. Ils profèrent des discours hautains, ils élèvent leur bouche jusqu'aux cieux et leur langue se promène sur la terre. Voilà pourquoi son peuple se tourne de leur côté. Il avale l'eau abondamment et il dit : comment Dieu saurait-il ? Comment le Très-Haut connaîtrait-il quelque chose ? Ainsi sont les méchants. Toujours heureux, ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain que j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour je suis frappé. Tous les matins mon châtiment est là. Si je disais « je veux parler comme eux », voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu. Alors, j'ai compris le sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi ?
En un instant les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une fin soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra point que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera point, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal. Il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée, dès maintenant et à jamais.